Хьан Деле хьо хьафиз хилийта Дала дехар. Хьан сиха Къуръан дагахь Ӏамаде дехар хьан, везан Дела. Стать хафизом было заветным желанием маленького Ахмада, которое он загадал в сердце Чечни в день, когда привезли священные реликвии. И Всевышний услышал молитву мальчика. В канун священного месяца Рамадан старший сын главы региона готов сдать свой первый и самый ответственный экзамен в жизни. С этим значимым событием Рамзан Кадыров делится с подписчиками в Инстаграм. Ассаламу алейкум, дорогие друзья! Хочу сообщить вам очень радостную и важную для меня, моей семьи и нашего народа весть. Сегодня старший сын Ахмад стал хафизом. Он изучил Коран наизусть. Ахмаду всего 7 лет. У меня были намерения, если в семье появится сын, назвать его именем нашего первого президента, героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Я хотел, чтобы он стал таким же мудрым, умным, мужественным, храбрым и полезным народу и Отечеству человеком, чтобы также глубоко изучил Коран. Мой отец желал, чтобы я в юности изучил Коран наизусть, но я смог только научиться свободно читать. А стать хафизом мне помешала война. Для меня было важно, чтобы мечты Ахмата-Хаджи реализовал внук, и это по воле Аллаха осуществилось. Первым внука поздравила Аймани Несиевна. Бабушка подарила ему Коран, которому около 300 лет. Он принадлежал Ахмату-Хаджи Кадырову. И вот волнительные часы до экзамена. Ахмад со своими младшими братьями Али и Адамом совершает сунна-намаз и повторяет последние строки священной книги. Вашин тӀера сагӀина, тховсалера мархий бу дӀаболуш. Мухьаммад пайхамар умматан совгӀатан Ӏамийра сан Къуръан. Любовь к религии, терпение, усидчивость и, конечно же, многочасовые занятия — это главное, что необходимо желающему выучить Коран наизусть. Однако поддержка родных людей имеет колоссальное значение. Благо, у Ахмада такая поддержка есть и в лице старших сестёр хафизов Хутмат, которая не только знает 30 джузов на память, но и известная как исполнительница нашидов, не может скрыть своей радости за успехи старшего брата. Сан ваша хьафиз хиларна со чӀогӀа самукъадаьлла, суна чӀогӀа хазахета, Дала дуккха а хьафизаш кхиабойла вайн махкахь. Ширали Идиев уже несколько лет как приехал в регион и учит детей Корану. С Ахмадом он занимался чуть больше 2 лет. По его словам, этот путь без трудностей не бывает, но тяга к знаниям и желание учиться оказались сильнее. Он, альхамдулиллах, очень хороший и терпеливый. У него была очень добрая душа. И очень трудно было, когда он начинал, был у него 5 лет. Мы сперва начинали без книги. Каждый день по два-три аят, по два-три строков у Корана. Потихоньку добавили, добавили, добавили этого. 10 строков, 15, 20. Через год уже по 25, 30. До 15 это джуз у Корана мы только выучили наизусть, он без книги. 15. Через 15 после этого он начинал сам читать у Корана и наизусть делать. Коран всегда был для чеченского народа главной ценностью. Его берегли и старались изучать даже в эпоху социализма. Несмотря на все трудности и опасности, грозившие за исповедание религии, чеченцы сохранили веру и любовь к Слову Всевышнего. О том, что в республике откроются школы хафизов и сотни детей смогут изучать Коран, наши предки не могли даже представить, говорит председатель Совета алимов Чеченской Республики Хож-Ахмед-Хаджи Кадыров. И, по его словам, для их рода, который всегда стремился строго следовать исламским канонам, появление в семье ещё одного хафиза — особенное событие. Тахана боккханиг кхаъ кхаьчна тхан керта, тхан керта кхаьчна ца Ӏаш, вайн махкана кхаъ бу иза, муьлха бу хьуна аьлчахь, вайн паччахьан Рамзан-Хьаьжин доьзалшлахь, божаберашлахь тахана дуьххьара хьафиз денвелла. Ахьмадан цӀарах цӀе а тиллина, цуьнах стаг хиларе дог даьхна, Ахьмад-Хьаьжа дӀаваьллачу хенахь дуьнен чу и веана дела, боккханиг цуьнца лехам болуш дара тхо, сатийсар долуш дара, тхан сатийсар Дала дикачу кхоаца тхуна дуьхьал даьккхи. Хан кӀезиг ю цуьнан. Деша гӀиртина болуш болчу нахана Ӏарбийн жайнашкахь дукхаза кхерадо, махка чохь цӀе яьккхина болуш болу Ӏеламнах, дуьненна гӀарабевлла болуш болу Ӏеламнах буьйцучу меттехь, 7 шо кхаьчча хенахь дерг Къуръан дагахь хууш вара аьлла, цхьана хьокъехь яздо, 9 шо кхаьчча дагахь хууш вара, 12 шо кхаьчча хууш вара. 12 шо кхаьчча хенахь, 13 шо кхаьчча хенахь шен мазхӀабехь жоьпе дай болуш бара бохуш, гӀарабевлла болуш болу аимматаш жайнашкахь дукха бийцина бу. Уьш дуьйцучу заманчохь ванах бакъ хир дуй те иза? Олий, жайнаш доьшуш Ӏаш волу, нахана дӀа а хьоьхуш Ӏаш волу сан тӀехь гӀеххьа оцу балхе цецвалар а оьккхуш, ладегӀна дара тхо. Хир долуш хилла иза, муха хир хилла аьлчахь, оцу Къуръан Ӏамадара сий долуш, и сийлахь долуш долчу тӀегӀан тӀехь айдина, пачхьалкх чохь а, халкъ юккъехь а, къомо айдина долуш долчу хӀумангахь кхиам хир болуш хилла оцу тӀе кхиа. Это событие значимо и для всей республики. Маленький Ахмад станет одним из хранителей Корана и будет носить строки Священного Писания в сердце. О том, что изучение книги Аллаха поистине богоугодное дело, говорится и в достоверных хадисах. Передаётся от Муаза, да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «На того, кто выучит Коран и поступает по нему, наденут корону из нура, а его родителей оденут в две одежды, с которыми не сравнится весь мир. И они спросят: „О Аллах, за что эти одежды?“ И будет ответ: „За то, что ваше дитя учило Коран“». Дала боху шен сийлахь Къуръан чохь: «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Баккъалла оха хӀара Къуръан доссийна оха, оха Ӏалашдийр ду иза аьлла, Дала йина йолуш йолу чӀагӀо ю иза. Къуръан Дала пайхамар замангахь дӀаяздина хилла долуш долчу тептар тӀехь а, пайхамар даг чохь цуьнгара хьаэцна хилла болуш болчу асхьабийн дегнаш чу дӀа а яздина, тептарш тӀехь, дегнаш чохь лардеш, Дала Ӏалашдеш хьадеана, Делан сийлахь долуш долу калам ду иза. Йоза яздина долуш долчу хӀуманна тӀехь уггар деза хилла долуш долу йоза и Делан калам ду, и сийлахь долуш долу Къуръан ду иза. И Къуръан Дала лардеш бахьана хӀиттийна хилла болуш болу, пайхамар замангахь дуьйна кху дийне кхаччалц хьабогӀуш хилла болуш болу хьафизаш, Дала шен леш юкъахь хаьржина болуш болу Делан леш бу уьш. Дала аьлла Къуръан чохь: «بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا». И Къуръан делира оха, боху Дала, ша хаьржина хилла болуш болчу шен леш юкъара цхьана лешка делла-кх ша и Къуръан, боху Дала. Къуръан цул деза а долуш, цул сийлахь долуш хӀума дац, и дешар Ӏибадат долуш, цу тӀера цхьа хьарф деш 10 дика Дала хьуна язъеш. Веза хилла волчу АллахӀ Дала ялсаманица бекхам беш, шен леш юкъахь, шен охӀла ду, шен къаьстина болуш болу леш бу иза аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисашкахь хестийна бу-кх, тӀаккха беркате сийлахь болуш болу хьафизаш. Стать достойным звания хафиз означает огромный труд, бессонные дни и ночи, проведённые за изучением самого священного — книги Аллаха. Хамзат, племянник главы региона, стал первым хафизом в семье Кадыровых. Затем наизусть Коран выучила старшая дочь Айшат. И уже через полгода экзамен перед международным жюри держала Хутмат. Теперь и 7-летний Ахмад пополнил ряды знатоков священной книги. Но можно с уверенностью сказать, что и он в семье Кадыровых ещё не последний хафиз. Маленькие Али и Адам тоже скоро предстанут перед авторитетными экзаменаторами. Младшие сыновья главы региона уже выучили наизусть больше половины священного писания. И в честь такого знаменательного события в доме главы Чеченской Республики собрались богословы со всей республики. Они в едином меджлисе совершили вечерний намаз, прочитали мавлид. Вечер продолжился обрядом зикр и сагӀа. Эсмина Гацаева, Мовсар Хериханов, Ибрагим Налаев. Новости.